So last week we stopped with the morphology no? Morphology part 1 I think you still remember this one. We have to continue the third one. This is how they connect. So last week we have done with the morphology, and we talk about what is morphology and the studies of word formation, the study of the words, the study of architecture of the word, the architecture of words. We studied this one. And also, if you want to study more about morphology, it's another subject. It's called etymology. This is the study history of words, the original of words, right? And then two branches, study of breaking apart and assembling, reassembling word. Yesterday, a time morphemes there, morphological types. We still have to do with allomorphic variation, amorphs, allomorphics. The allomorphic variation are morphemes that set and the variations that are so we just finished A and B, morphemes and morphological types. So before we go to, let us see allomorphic variation. Allomorphics, this is also scientific name, right? Allomorphic variation, morpheme versus phonemes. Yesterday, last week, we finished this one. Morpheme are smaller unit sound of the language. Phonemes is the smallest unit sound of the language, like we used with this letter. This is a smaller one. Phonemes are smaller than the morphemes. So our morphemes are elements of the language, word broken down into smaller unit. And minimals of units and grammatical functions too, like grammatical function below example unlucky, unhappy, unsatisfied negative negative not a word by itself. Look as look one morpheme as one. Okay, like looks as grammatically function in the as plural form singular form to salon neighbor no she looks looks ed the action of verb was already taken place looked past tense grammatical function this is past tense. And reopen, so we talk about three morphemes. Morpheme open minimal unit main mono. One minimal unit, meaning again. Minimal unit grammatical function this is the past tense. So we call it reopen. So three morphemes go pure, no? Morpheme cha. Must open a happy or so one morpheme. ED tell like this opened ED, opened got two morphemes that is alone. And now the three morphemes got reopened. Past tense of that grammatically in so in past tense. Number three morpheme in morpheme but alone at 1, 2, 3. Unhappy, how many morphemes? 1, 2, 3. Suffix prefix suffix main words got stem happy. And more than 3 morphemes are undesirability. More than 3 morphemes. And gentlemanliness, more than 3 morphemes. So we talked about the morphemes last week. And the smallest unit of morpheme and phoneme question like that comma. Phoneme morpheme around to go a bang like the open to ed group alike no? Phonemes morphemes. Phoneme is the smallest distinguished sound as a unit, minimal unit sound system of the language. So yeah, fat go at the loudest go smallest question say phonemes. So whole shit they don't have phonology they net mama phonemes they baby dawi. Diniga morphemes that phoneme then question no. Now remember morphologic types two types of morphemes.
free morpheme ရှိမယ် bound morpheme ရှိမယ် so free morpheme ကကျတော့ open တို့ tall တို့တစ်လုံးနဲ့သူ့ဘာသူရက်တည်လို့ရတယ် independent ပေါ့နော် ပြီးတော့ bound morpheme ကကျတော့သူ့မှာ affix 6 တွေလို့ရတယ် affix 6 ဆိုတာ prefix တို့ suffix တို့စလုံးရဲ့ main စလုံးရဲ့အရှိနဲ့ထပ်ပေါင်းတဲ့စလုံးရဲ့အနောက်မှာ ed တို့ ies တို့ထည့်လိုက်တဲ့စလုံးနဲ့ဒါက bound morpheme လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီစလုံးတွေကသူ့ဘာသူရက်တည်လို့မရဘူး Look and you can see that open or toro ဆိုတာက ဖွင့်ပြီး tore around ရှောက်လေတယ်ဒါပေမဲ့ read တို့ခါကျသူ့မှာအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူး they don't have it အဓိပ္ပာယ် they have a re is ပြန်လောက်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ they cannot stand as a word စကားလုံးတစ်လုံးအနေနဲ့သူရက်တည်လို့မရဘူး they need another they need to attach they have to attach another word they need to attach free morphemes so what we call is free morpheme and bond morphemes ပေါ့နော်ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်တုန်းကသင်တဲ့စာနည်းလေးပြန်ပြောပါပေါ့နော် and undress မှာဆိုရင် and ခါကျတော့အရှိမပါတဲ့အရှိတစ်လုံးကိုအရင်ထည့်တယ်ဆိုဒီအရှိကပါလာတဲ့စလုံးတွေက prefix စလုံးတွေ and တို့ in တို့ this တို့ဒီစလုံးလေးတွေကin တို့ပေါ့နော် in တို့ in တို့ this တို့ and တို့ဒီဟာတွေက prefix တွေအရှိမစလုံးအဓိကstem ရဲ့အရှိမလာတဲ့ဟာက we call it prefix က prefix ကတော့ bound အနေနဲ့လာတာပေါ့နော် bound morphemes and then suffix က ed ထည့်လိုက်က ed က past အနေနဲ့လာတယ်အနောက်ကတွဲတဲ့စလုံးတွေက suffix လို့ခေါ်တယ် and ဒါက bound morpheme ဒါပေမဲ့သူရဲ့ stem ကဘာလဲဆိုတော့ dress is a stem it is free morpheme another example carelessness care is a stem free morpheme less က suffix နောက်လာတယ် bound morpheme ness ကနောက်ကလာတယ် suffix bound morpheme so these are two types of morphology ပေါ့နော်အပိုင်းနှစ်ပိုင်းဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်တုန်းကတွားလိုက်တာက morphemes ကဘာလဲ phonemes ကဘာလဲ morphology ထဲမှာ types ကဘယ်နှမျိုးရှိလဲ two types ပေါ့ this is what we talk about from the last week lesson ပေါ့နော် last week နဲ့ this week lesson ကိုနည်းနည်းချိန်မိသွားအောင်ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးပြန်ရှင်းပြထားတာပေါ့ဒီတစ်ပတ်ခါကျတော့ morphology ထဲမှာ part 2ကိုပြန်သွားမှာပေါ့အဲ့ဒီ part 2သွားတဲ့အခါ morphology ကိုနည်းနည်းလေးပြန်ပြောမှာပေါ့နော် morpho ဆိုတဲ့ morph ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်က to change ပြောင်းတာစလုံးစာကြောင်းပြောင်းတာမဟုတ်ဒီတစ်ခါကဒီ linguistics မှာကစာကြောင်းပြောင်းစလုံးတွေရဲ့အပြောင်းလဲကိုအဓိကသွားတာပေါ့နော်စလုံးတွေအဓိကသွားထထဲဝင်ကိုလေးလာတဲ့အပိုင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီစလုံးလေးတွေလည်းတည်ရတဲ့အခေါ်အဝေါ်လေးတွေပေါ့ဒီဆို morphology တို့ phonology တို့ morphemes တို့ phonemes တို့ phone တို့ allophones တို့ allomorph တို့လာမယ် phones တွေနော်ဒီစလုံးလေးတွေနည်းနည်းရင်းနှီးလာနော် morphology is a morph ဆိုတဲ့ meaning တစ်ဝက်ပေါ့နော် to change ပြောင်းပေးတာစလုံးအတစ်တစ်လုံးဖြစ်သွား logic ကကျ scientific study of ဒီခု study လုပ်မယ်ဆိုရင် biology တို့ morphology တို့ theology တို့ geology တွေပေါ့နော်ဒါက scientific study so ဒီမှာကmorphemes ကိုနည်းနည်းလေးပြန်ပြီးတော့သွားမှာပေါ့နော် morpheme ကခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ the smallest unit of meaning အဓိပ္ပာယ်ထဲမှာမှစလုံးတစ်လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖက်မှာအဲ့အဓိပ္ပာယ်နောက်ထပ်သေးလေးအဖွဲလိုက်ကိုပြန်ခွဲချမ်းစိတ်ဖြာပြီးတော့ယူတဲ့ unit small unit ကိုပေါ့နော် we call it morpheme for example ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ morpheme မှာ bound morpheme ရှိတယ်free morpheme ရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာသူရဲ့ stem ရှိမယ် prefix ရှိမယ် suffix ရှိမယ်ဆိုတော့သူရဲ့အခေါ်ခွဲလေးတွေ right သူမှာ bound morpheme ဥပမာဆို happy ဆိုတာစလုံးကhappy က stem unhappy က un က prefix ဆိုတော့ prefix နဲ့ stem ပေါင်းလိုက်တော့ unhappy ဒီလိုတစ်လုံးလေးရတယ်နော် morphemes ကနောက်ပြီးတော့ morphs လာမယ်ဒီတစ်ခါ morphs ကဘယ်ကနေလဲဘာလို့လဲဆိုတော့ morphs ကဒီ morphemes ကိုပဲအဓိကကိုစားပြုတော့ပေါ့နော် morph ကဒီ morphemes ကိုပြောတာအတူနေပြန်ခေါ် morphs actual realization of morphemes သူကတကယ် morpheme ရဲ့အစစ်အမှန်ကိုအသုံးပြုပေးတာပေါ့နော် and we call it morph သူစကနာလေးကျ morph ဆိုတာလာလိမ့်မယ်စလုံးထဲမှာ morph ဆိုတာရှိမယ်ပြီးတော့အခုအဓိကသွားမှာက C ကကျတော့ allomorphic variation ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့် allomorphs ကိုလေ့လာရမှာပေါ့နော် allomorphs ကဘာလဲဆိုတော့ a unit of meaning with the same meaning
same meaning okay this အဓိပ္ပာယ်တူတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ meaning ကတစ်ခုထဲမှာစလုံးသေးလေးထဲမှာတော့ထပ်ပြီးတော့ပြောင်းတဲ့ဟာကို we call and then allomorph လို့ခေါ်ပြီး it has different meaning but it has different form သူကအဓိပ္ပာယ်တူတယ် unit လည်းတူတယ်ဒါပေမဲ့ but different form ပုံစံကပြောင်းတယ်စလုံးတစ်လုံးလည်းတူတယ်သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းတူတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့စလုံးအပြောင်းအလဲလေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကို allomorph လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ morph ကိုသိရဆိုရင်ဒီ morph ကဒီ morpheme ကို realization actual realization of morphemes က morphs ကိုပြောတယ် morphs so allomorphs ကကျတော့ the same meaning စလုံးတစ်လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတယ်unit လည်းတူတယ်အဲ့ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ပုံစံက has different form ပုံစံကပြောင်းတယ် okay so we call it allomorph so the morphology ထဲမှာခုနတုန်းက and last week we learned about morpheme ကိုလေ့လာတယ်ပြီးတော့ morphological types ပေါ့နှမျိုးရှိရဆိုနှစ်ခုကိုလေ့လာတယ်အဲ့ထဲမှာကဒီ morphology ထဲမှာပဲ allomorphic variation ကိုနောက်ထပ်စလုံးကိုလေ့လာတာပဲเนาะအဲ့ဒီစလုံးအသေးစိတ်ကိုပြန်လေ့လာ allomorphic variations ကိုလေ့လာမှာပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီကိုပုံစံကြည့် allomorphic variation မှာသွားခဲ့မှာ allomorph ကပါလဲ morphemes ကပါလဲ morphs ကပါလဲစလုံးတစ်လုံးကိုလေ့လာဆိုတော့စလုံးကိုတည်တယ်ဒီစလုံးလေးတယ်မြင်ဖူးတာတွေပဲ hands တို့ cats တို့ matches တို့ဟိုပြိုင်ပွဲလည်းဖြစ်နိုင်တယ်မိချစ်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒီ matches က okay စလုံးတစ်လုံးရှိရထားလိုက် words versus morph versus morpheme versus allomorphs ဒီလေးလုံးကိုအဲ့စလုံးတစ်လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြန်ပြီးတော့ခွဲခြမ်းစိတ်ပြပြီးသူ့ရဲ့အခေါ်အဝေါ်လေးတွေဒါကဘာအနေနဲ့လေ့လာတဲ့စလုံးဖြစ်တဲ့ scientific study နဲ့လေ့လာတဲ့စလုံးဖြစ်တာဒါအတန်ထွက်တာမဟုတ်တော့ဘူးအဓိပ္ပာယ်လေးတွေပေါ့နော် okay hands ကိုထားလိုက်ဆိုတော့ morphs မှာဆိုရင် morphs ကိုကြည့်လိုက်မယ် hand plus s hand နဲ့သူ့မှာ plural ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ s okay ဒါပေမဲ့ plural တော့မပြောဒီမှာစလုံးနှလုံးရှိရဲဘာနဲ့ဘာပေါင်းထားလဲသူ့ဘာသူတစ်လုံးနဲ့ယူမယ်ဆို hand ဒါသူ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့သူရှိရဲဒါဘာထပ်ပေါင်းထားလဲ s ဆိုတဲ့တစ်လုံးထပ်ပေါင်းထားဒါ morphs တွေ cats က cats match က es နဲ့ပေါင်းထည့်တယ် ch နဲ့စုံလို့ဒါက morphs morphemes ကကျတော့သူကဘာလို့ပြန်ပြောမလဲဆို hand ဆိုတာက stem not stem free morpheme ဟုတ်တယ်နော် free morphemes ဖြစ်တယ် s ကဘာလို့ထည့်လဲဆိုတော့ hands ကလက်နှစ်ဖက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ plural form အနေနဲ့သုံးတယ်ဆိုတော့ this is plural and this is hands နဲ့ plural ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ s ထည့်တယ်ဒါပေမဲ့ morpheme အနေနဲ့ဒီစလုံးကိုလေ့လာမယ်ဆိုရင် hands နဲ့ plurals ကိုသုံးထားတယ် and the hands ဆိုတဲ့စကားလုံးကို morphs နဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင် hand plus s စလုံးကိုပဲကြည့်ပါဒါပေမဲ့ allomorphic နဲ့ပြန်လေ့လာတော့မယ်ဆိုရင် allomorphic ကအနိဗ္ဗာန်နဲ့ပြန်ယူမယ်ဆိုရင် phonetically conditioned variants ဒီ morphs ကကျတော့အခြေအနေအရတော့အမျိုးမျိုးအစားလိုက်ရှိရယ်and ဒီဟာအတန်ဘယ်လိုထွက်မှာလဲဆိုတော့အဓိကအတန်ကိုယူမှာပေါ့နော် allomorphs ကကျတော့ hands hand ဆိုရင်ဘယ်လိုထွက်မလဲ hands မဟုတ် hands z အတန်နဲ့ထွက်တဲ့ allomorph ဆိုတော့ဒီကတစ်လုံးသူပြောင်းသွားတယ်စလုံးကအတန်ထွက်ပြောင်းတယ် it is that unit ကတော့တူပဲ different form ပုံစံကမတူဘူးပေါ့နော်ဒီများနဲ့ဒီ allomorphs က another one is cats we use cats the word ဒီစကားလုံး cats ကို morph နဲ့ morpheme နဲ့ allomorph ကိုခွဲမယ်ဆိုတော့ cat plus s this is two morphs this is two morphs နှစ်ခုရှိရယ် hands နဲ့ cats နဲ့ s နဲ့ morphs two morphs and morphemes မှာဆိုရင် cats နဲ့ plural ကိုသုံးထားတာ plural အနေနဲ့သုံးထားတာအများဆိုတော့ grammatically အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် s က plural ဒါပေမဲ့သူဒီမှာ allomorphs အနေနဲ့သူသုံးမယ်ဆိုရင်ဒါကဘာနဲ့ဘယ်လိုထွက်လဲဆိုတော့ cat က cats s အတက်ထွက်တယ်okay cats and now the s to es to plural တို့ထည့်တာအတူပဲဒါပေမဲ့တူပဲပုံစံလည်းတူတယ်စလုံးလည်းတူတယ်ပုံစံမတူပုံစလုံးတူတယ်အဓိပ္ပာယ်လည်းတူပဲเนาะငင်းနဲ့အများกว่าတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံကမတူဘူး right match plus es
and match es ka ba pyo china is plural amia. So we don't read matches. Match go message yes match slow s at the number tabu. Maz as at the number tabu. Matches. Matches is so that then to the matches matches daga adi allomorph ka bale morphs ka bale morphines ka bale. This is alone alonga morph so that's like alonga nila morph dale morph be 3 morphs, but this one is we call it morphs. Morphs net moving nene or do ye to realization load up no. Okay, to go be your goes up morph that moving ska. You must only allomorphs catch it to ye salon pose and young variable. Attend to a diga attend you then hold it attend young like that. Salon at the do be. I may attend young like that allomorph. So the akua ba jang tama so allomorphic variance ko tama allomorphic variance ko tama so kuna ashe dong nga ayin twa tha da ka phonemes ka ba le morphemes ka ba le types of morphemes ka na myu shi de free bond morphemes ka free morpheme shi me bound morpheme shi me and now that C ka ba le so allomorphic aku tama ka allomorphics. So the allomorphic morphology tema no? One way to treat differences in inflection morpheme is by proposing variation in morphological realization rules. The morphemes differences they go don't view that karma. But the kugo diga go propose pian lo ya les morphological realization rules. Morphology piang le pong rules they go pian be propose lo ya le pai mo no. So upama so yin morphs ka ba le yin twa me consider okay tha like morphs is like a actual phonetic realization of phonemes is like a the phones ka ba ya ni la le so bega is like a le so phonetics actual phonetic realization of phonemes ko tong china phones. So phones are phonemes that do that. Now the ku go phonemes in that phones ko net tong ma so yin morphs ka jaro propose morphs as the actual form use of the realized morphemes. Morphemes are actually became a pattern morphemes for no. The morphs ka badu go pian bi realized lo the le po bi di ya mi si le so morpheme go pian bi tong la. Morphemes go back. So morphs are morphemes. So we propose morphs as this actual form. Badu pongsan go propose lo ma le so morphemes pongsan go yuma. The morphs ka, okay? Okay, so kunaka morphs ne phones ne then nene twa lai ma mo no. Okay. All right, I got a message from someone, get the electricity off. Okay, so consider phone as an actual phonetic realization of phonemes. So phonemes ka ho piket patam ga ten wa phonology tema bo no. And biro propose morphs as the actual form use of to realize morphemes. Morpheme ga le piket patam ga morphology patama abai ma ten ne tema pa mo no. To salong talong go kuna prefix to suffix to stem to tete kama tong is alone happiness to. So this is morph is the propose of the realization of morphemes. And here akuma the allomorphic variation gotama. So allomorphic variations ka beani tong male so morphs resa kalongani. Morphs, okay, morphs ka like kuna tapya tai morphs ka badu actual realization as well. Morphemes realization. So here morph as the actual form used to realize morphemes. Morphemes ko pian diya misi de pian bi atong pyu de sakalong ka the morphs. Morphs re sakalong ka bayani la de le so Greek words morphe so re sakalong ti morphe lo thama Greek sakalong ka ni la de which form of shape သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာရလဲဆိုတော့ form ဒါမှမဟုတ် shape ပုံစံအနေနဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် morph ဆိုတဲ့စကားလုံးက This represents formation of morpheme. Morpheme
morphing ကိုကိုစားပြုရ morphing ရဲ့ပြောင်းလဲပုံ morphing ရဲ့ပြောင်းလဲပုံကိုစားပြုတဲ့စကားလုံးက morphs လို့ခေါ်တယ်ခုန morphs ကိုပြန်သုံးမယ်ဒါကြောင့်ခုနတော့က example လေးtable လေးထဲမှာတွေ့တယ် morph နဲ့ morphing နဲ့ allophone ခုနတော့က hands ဆိုတဲ့စကားလုံးပေါ့နော် hand နဲ့ s က morphs အဲ့ဒီ s ကဘာလို့ကိုသုံးချင်တယ်လဲဆိုတော့ hand နဲ့ s က plural form ဒါပေမဲ့ plural form ဒါက morphemes morphs နဲ့ morphemes ကအနေနဲ့တူညီမှုရှိပါတော့ so a morpheme is represented by segments that segment is a morph segment ဆိုသူ့ရဲ့အပိုင်းပိုင်းလိုက်ဒီ morpheme ကဘယ်လို represented by segment အပိုင်းပိုင်းလိုက်ကိုစားပြုတယ်အဲ့ဒီ segment အပိုင်းလေးကို morphs လို့လည်းခေါ်တယ်ဆိုတော့ for example cat cat ဆိုတာ cat cat တလုံးနဲ့ a single morph တလုံးပဲ morph တလုံးပဲပါတယ်ဒီစလုံးကသူ့ဘာသူလဲနေတယ်အကယ်လို့ဒီတလုံးကသူ့ဘာသူနေ morpheme တုန်းကfree morpheme နဲ့ bond morpheme သုံးတဲ့ခါမှာဒီ cat ကဘယ်ထဲပါလဲဆိုတော့ free morpheme ထဲပါတယ်အဲ့နော် free morpheme နဲ့ပါတယ် okay cat က single morph ဖြစ်တယ် morph နေနဲ့သုံးမယ်ဆိုရင် single morph အဲသူ့ကိုဘာလို့လဲခေါ်သူကဘာလဲဆိုတော့ a lexical morpheme morpheme ရဲ့အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုဖြစ်တယ် morpheme ရဲ့စကားလုံးတစ်လုံး this is also called a lexical morpheme နောက်တစ်ခု cats as တန်ထွက်မယ် allomorphic အနေနဲ့ဆိုရင် as တန်ထွက်မယ်ဆိုတော့ဒီမှာ morphs ကပဲနှစ်ခုပါလဲဆိုတော့နှစ်ခုပါမယ် cat နဲ့ as နဲ့ so two morphs so two morphs ထဲမှာ cat ကပါလဲဆိုတော့ lexical morpheme lexical morpheme နဲ့ s က inflection morphemes so s က inflection morpheme so morpheme တစ်ခုသုံးထားတယ် morpheme အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့တော့ morph ကိုလေ့လာတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ morph က single ဒီ cat က morph ကတစ်လုံးနဲ့ cats က two morphs နှလုံးသုံးရတယ် okay so morph ကိုအရင်သွားမယ်ပြီးမှ allomorphic variation လာမှာပေါ့နော်ခုန morphemes လာမယ် morph လာမယ်ပြီးရင်အခုမှ allomorphic variation so allomorphic က allomorphs လို့ခေါ်ဒီ allomorphs က recognize allomorph as a particular morphemes ဒီတိုင်းပဲခုနလည်းဒီ allomorphs လည်းခုန morphemes ကိုပဲတိတိလေးတစ်ခုချင်းစီကိုပြန်ပြီးတော့အသုံးပြုမှာပြန်ပြီးတော့ recognize လုပ်မှာပြန်တတိထားပြီးစီပြန်တတိထားပြီးပြန်ပြီးတော့သုံးမှာပေါ့နော် allomorph so here you may be confused allomorph ကပါလဲmorphemes ကပါလဲ morphs ကပါလဲ right morpheme တို့ morph တို့ but actually it's the same ဒီအကုန်လုံးကဒီ morphology သုံးတဲ့အကြောင်းပေါ့ဒီစလုံးလေးတွေက morphology ထဲမှာပါမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီ allomorph ကrecognize allomorph as the particular morphemes particular ဆိုတခုတတိလေးတခုချင်းစီကိုပတ်ဆိုင်သွားမယ်ဒါသူ့ရဲ့ explanation ခဏနဲ့ example တွေ့ရင်တော့ example လေးခတ်လာမယ်ဆိုရင် morph တို့ morpheme တို့ allophone တို့ပေါ့နော် allomorph တို့ပြန်ပြီးတော့ဝေပြခြားနာသွားလိမ့်မယ် so an allomorph က present ဘာကိုတင်ပြပေးတယ်လဲဘာကိုကိုစားပြုပေးတယ်လဲဆိုတော့ the way that morpheme might sound so morpheme ရဲ့အတန်ထွက်တဲ့ပုံတွေကို allomorph ကတင်ပြပေးတယ် when pronounced a specific language or phonological realization phonics က phonological နဲ့ specific language တခုကိုအတန်ထွက်တဲ့အခါမှာကိုထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကို morpheme ကစလုံးရှင်းမလားဥပမာဆိုရင် happy ပျော်ရွှင်တော့ပိုရပျော်ရွှင်တော့ဆို happier ဆိုအတန်တစ်မျိုးပြန်ပြောင်းသွားတယ်လားအဲ့ဒီပြောင်းသွားတဲ့အတန်ကိုဒီအတန်အဓိကအသုံးပြီးတော့ပြောင်းသွားတာစလုံးကအတူပဲအဓိပ္ပာယ်လည်းတူတယ်ဒါပေမဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတယ်နည်းနည်းလေးပဲပေါ့နော်အတန်လုံးဝပြောင်းသွားတာက allomorph so an allomorph present the way that morpheme might sound ခုန morpheme ဆိုတဲ့စကားလုံးကဘလို့အတန်ထွက်မလဲဘလို့အတန်ထွက်ပြောင်းသွားမလဲဆိုတာကိုကြည့်ကြကြတင်ပြပေးတယ်အတန်ကို morphemes လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဘာသာစကားတစ်ခုရဲ့ specific in this when pronounced in a specific language တိတိကျကျဘာသာစကားတစ်ခုကအတန်ထွက်တဲ့အခါမှာအဓိကသုံးတာက allomorph ဒါကလည်း morphemes ကိုပဲပြန်ပြီးလေ့လာတာပေါ့နော်ခုန morpheme ဆိုတဲ့လုံး here if a morpheme can be represented by more than one morph
the morph are allomorph of the same morpheme ဆိုတော့ခုန morpheme ကတချို့morpheme စကားလုံးထဲမှာ more than one morph နှလုံး morph ရဲ့တစ်လုံးနှလုံးသုံးလုံးထဲပို့ပြီးပါတဲ့စကားလုံးလေးတွေရှိတယ်ဒီစကားလုံးတွေက all morphs are allomorph ဖြစ်တယ်ဒီ morphs တွေအားလုံးက allomorph အဲ့ဒီအတန်ကိုထွက်မှာအတန်ကိုပြောင်းမှာ of the same morpheme morpheme ကနှစ်ခုရှိရဆိုရင် allomorph လည်းနှစ်တန်နော် morph ကလည်းနှလုံးရှိနေဆိုရင်အဲ့ဒီ morph နှလုံးရဲ့အတန်ကိုဘယ်သူကထွက်ပြီးမလဲဆိုနှစ်တန်လုံးကိုmorphemes ကထွက်ပြီးမယ် okay so allomorph ကပြောင်းတယ်လို့ morph လည်းအတန်လိုက်ပြောင်းတယ်နော် allomorph morpheme ကပြောင်းတယ်လို့ allomorph လည်းအတန်ပြောင်း so here you can see from allomorphic variation mama we can see like prefix allomorph မှာပေါ့နော် allomorph variation မှာက prefix ရှိမယ် prefix ကမြတ်တော့အဖြစ်ခုနတုန်းက morphemes ထဲမှာ prefix တွေသုံးတယ် suffix တွေသုံးတယ် right in တို့ il တို့ m တို့ r တို့ခါကျတော့ဒီ the allomorphs of the same negative morpheme ဒီ allomorph ကဘယ်အတန်နဲ့ထွက်မလဲဆို negative morpheme အနေနဲ့ကြည့်ဆိုတာ negative in တို့ e တို့ in တို့ e တို့ဆိုတာ negative ဖြစ်တယ် in insane e illegible m impossible e irregular so we use this one as negative no morpheme အနေနဲ့ဆိုတာ negative အဓိပ္ပာယ်တက်ရောက်တယ် so allomorph ကလည်း the same negative morpheme so in e ဒါအတန်တူပဲ right negative morpheme မှာအတန်တူပဲထွက်တယ် so here ဒီမှာဆိုရင်လည်း negative မှာ the same negative morpheme ထွက်တယ်ဒါပေမဲ့ plural sound မှာခါကျတော့ three different morphs ရှိမယ် make different sound ဒီ three different morphs ကအတန်လဲ၃မျိုးပြောင်းတယ်ဥပမာဆို is ဒါလေးတွေပေါ့နော်ဥပမာဆို cats က cats gloves လို့မထွက် gloves cats plural ဆိုပေမဲ့ s တို့ es တို့ပေါင်းတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းသူ့မှာအတန်ဘယ်နှတန်ထွက်လဲဆိုတော့၃တန်ထွက်တယ် morphs ကလည်း၃မျိုးရှိမယ် and sounds ကလည်း၃မျိုးရှိမယ်ဒီမှာခုနကတော့the same negative ဒီမှာဆိုရင်တူပဲ in e ဒီအတန်တူမှာပေါ့နော် the same negative morpheme ဒါက different morphs မတူတဲ့ morphs ရှိတယ်So this is belong to this words. Dale at the dube. Allomorphic ka bere ma pala. So morphology tong ne twe chang to. At ai the ma be le ni talong ko li la me so. Okay. Atan thwat de. Natan thwat de grammatical အနေနဲ့စဉ်းစားတယ်အဓိပ္ပာယ်အနေနဲ့စဉ်းစားတယ်ပြီးအတန်ထွက်ကို2မျိုးလား3မျိုးလားထွက်တယ်တလုံးချင်းစီကြည့်ရဲဒါတွေကဒီစလုံးလေးရဲ့ words တွေကိုလေ့လာတယ်ပေါ့နော် lexical ဒီစလုံးအဓိပ္ပာယ်လေးတွေကိုကြည့်တယ်ဆိုတော့ဥပမာဆိုရင် morphemes နဲ့ morphs ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ morphemes တစ်လုံးမှာသူ့မှာ morphs က3ခုပေါ့နော်ခုနကတော့တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲခုနကတော့ plural form ဆိုရင် s to es to ထည့် right we put s and es in the words but here morphemes ကအပေါ်မှာရှိမယ်သူထက်နောက်ထပ် morpheme ကိုနောက်ထပ်ပြန်ခွဲခြားစိတ်ပြပြီးတော့အတန်ပြန်ထွက်တဲ့အထီကိုသေးစိတ်လေ့လာတာmorphology basic concept ပြန်ပြီးသေးစိတ်ထပ်ပြီးတော့ခုန morpheme တော့မှာတော်တော်ကို smaller unit သေးလေးကိုလေ့လာတဲ့အပိုင်းဒါပေမဲ့နောက်ထပ်သူထက်နည်းနည်းထပ်ပြီးတော့ခွဲခြားစိတ်ပြ okay နှလုံးထဲကိုနောက်ထပ်ထပ်ပြီးခွဲခြားစိတ်ပြတာက we can call it allomorph so ခုနကတော့ plural form နေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါက allomorph တွေအပေါ်ကတစ်လုံးကဘာလဲဆိုတော့ morphemes ခုနကတော့ဥမာဆိုရင် cats ကိုသုံးမယ် cats cats က morpheme သူရဲ့ allomorph က the frame morph နှစ်ခုပါမယ် cat နဲ့ s က two morphs okay အဲ့ဒီမှာဒီ s က allomorph ဆိုတဲ့အတန်ထွက်တော့ allomorphs က allomorphsနောက်တစ်ခု example အနေနဲ့ခုနပြထားတာက ဒီတန်နဲ့နော် z ကခုနဘာတန်နဲ့ပြထားလဲဆိုတော့ပထမဆုံး example မှာ
how do we give example ဒီမှာဆိုရင် hands နဲ့ပြထားတယ်ဟုတ်ပြီနော် hands ကလက်နှစ်ဖက်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင်ဘာနဲ့ပြထားမလဲဆိုတော့ hands hands က morpheme ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ morpheme က hand ကလက်အနေနဲ့ယူထားတယ် now s plural အနေနဲ့ယူထားတယ် morpheme မှာ s to plural အနေနဲ့ grammar function က plural ယူထားတယ်ဒါပေမဲ့ morph အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင် hand နဲ့ဘာနဲ့ပေါင်းလဲ s နဲ့ပေါင်းတယ်နော် morphs မှာ two morphs ရှိမယ် hands မှာ okay အဲ့ဒီ two morphs ထဲမှာအဲ့ဒီအတန်ထွက်လိုက်တယ်ဆိုရင် hand s တော့တူတူပဲဒါပေမဲ့သူ့ပုံစံသူ့ရဲ့အတန်ထွက်ကဘာဖြစ်မလဲ hands okay နောက်တစ်ခု watch နာရီတစ်လုံးပဲထားလိုက်နာရီက watch ဆိုတော့နှလုံးဆို watches morpheme အနေနဲ့သုံးမယ်ဆိုရင် morpheme အနေနဲ့ဆိုရင် watch နဲ့ chess နဲ့နှစ်ခုတွဲပဲဟုတ်တယ်နော် watch ကကျတော့ရိုးစလုံး es ထည့်လိုက်တဲ့ store ဘာအနေနဲ့လဲ plural ဖြစ်သွားတယ်အညဒါ morpheme ဥပမာ morphs အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် watch က one morphs es က one morphs morphs ဘယ်နှခုလဲနှစ်ခု two morphs okay အဲ့ခါမှာ allomorphs အနေနဲ့အတန်ထွက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုအတန်ထွက်ရလဲwatches okay so အကုန်လုံးအားလုံးကနာရီရှိရမလား okay နာရီတစ်လုံးထားလိုက်ဟုတ်ပြီနော်အားလုံးကနာရီရှိရဒီနာရီကိုဘာလို့ခေါ်လဲ watch okay so watch တစ်လုံးနဲ့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ watch morpheme ကသူ့ရဲ့ morpheme ကဘယ်နှလုံးလဲတစ်လုံးနဲ့ morph က morph နေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လဲတစ်ခုပဲ okay စလုံးဥမာ allophone နေနဲ့ကြည့်မယ် watch တစ်ခုပဲဘာမှမပြောင်း allophones right watch okay နှလုံးနာရီကနှလုံးဖြစ်သွားပြီ for example this is maybe this is the နောက်တစ်ခုနာရီနှစ်ခုဖြစ်သွားပြီ okay watches ထားလိုက် okay so watches ကစလုံးတစ်လုံးရတယ်နော် okay ဒီခုကစလုံး watch ဆိုစကလုံးကိုလေ့လာမှာ so like ဥမြင့်မြတ်ကနာရီရှိတယ် okay ဥမြင့်မြတ်နာရီပြကြည့်မယ်ကျမနာရီနဲ့ဥမြင့်မြတ်နာရီနဲ့ဆိုရင်တော့ okay နှလုံးဖြစ်သွားဆိုတော့ watch ကဖြစ်သွားမယ် watches right watches ဖြစ်သွားမယ်အကယ်လို့ဒီမှာ watches မှာ morpheme အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင် watch နဲ့ es က plural two morpheme watch နဲ့ plural ဖြစ်သွားတယ်เนาะ plural လေ့လာတာ morpheme morph အနေနဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင် watch watch နဲ့ es နဲ့ morph ဘယ်နှလုံးလဲ morph နှလုံးဟုတ်တယ်နော် okay allophone အနေနဲ့ allomorph ပါ allomorph အနေနဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင်အတန်ကဘာဖြစ်သွားမလဲဘာဖြစ်သွားမလဲအတန်က watchesဖြစ်သွားမယ် okay so do you understand watches yes teacher okay so for example I've got two all right I've got one what is this marker pen what is this marker this is marker okay this is my marker and how many marker can you see one marker okay ဒီ marker ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုလေ့လာမှာပေါ့နော်ဒါကစကားလုံးကိုပဲစာကြောင်းမဟုတ်လို့စလုံးလေးရဲ့အသေးစိတ် marker one marker and now how many markers I have two markers so two markers or markers ကဘာဖြစ်သွားမလဲ markers right markers တော့ဥပမာ morph အနေနဲ့တွားမယ်ဆိုရင်ဘာနဲ့ဘာဖြစ်သွားမလဲ markers plus s alone this is how many morphs plus s yeah marker plus s so how many morphs two morphs right two morphs okay morpheme အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်markers နဲ့ဘာလဲလဲ s ကအညာ plural ဟုတ်တယ်နော် yes plural ဖြစ်သွားတယ် okay plural allomorph နဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင် allomorphs က
markers s အတန်ဖြစ်သွားမယ် markers okay so these are the three I just give you the differences of morph morpheme and allomorph ပေါ့နော်အခုအဓိက allomorph က variation ကိုလေ့လာရမယ်ဆိုတော့ဒီလို you have to know what is allomorph first okay so like earlier this is the words of morphemes နဲ့ allomorph ကိုလေ့လာမှာပေါ့နော် is ဒီအတန်လေး okay so ဒီမှာဆိုရင်နောက်ထပ် example ကြည့်မယ် morphemes နဲ့ allomorphs ကဘာကွာတယ်လဲ morphemes မှာ ed တို့ d တို့ထိတွေ့လိုက်မယ်။အမှဆိုရင် call ရဲ့ past tense က d ပဲထည့်လိုက်တယ်။ and then talks က ed glide ကအတန်ထပ်မယ်။ဆိုတော့ morphemes က d ဒီအတန်လေးယူမယ်။ဒါပေမဲ့ allomorph မှာအသေးစိတ်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် allomorphs က called ဒီအတန်ထွက်တယ် called past tense ပဲ past tense ဆိုတာလည်းအတူတူပဲအကုန်လုံးဒီသုံးခုစလုံးက past tense တွေပဲဒါပေမဲ့ပုံစံကဒီပုံစံဖြစ်သွားမယ်အတန်ထွက်ကပြောင်းမယ်ဒီတစ်ခု talk ခါကျတော့ ed ပဲဒါပေမဲ့သူဘယ်လိုထွက်လဲဆိုတော့ allomorph က talked ဒီလိုပြောင်းအတန်ထွက်ပြောင်းပါနော်နည်းနည်း slightly ပြောင်းသွားတယ်ပြီးတော့ glide ဆိုတဲ့စလုံးကလည်း ed ပဲဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲ glided ed ဖြစ်သွားတယ် the glided so example က call က called talk က talked glide ed က glided so these are phone the difference ပေါ့နည်းနည်းမတူတဲ့ပုံစံ phones နဲ့ morphemes နဲ့ allomorphs ကိုခွဲခြားပေးတာပေါ့နော်ဒါ allomorphs ကပါလေခွဲခြားစိတ်ဖြာမှုတေးဖြည်းနဲ့ခွဲခြားတာတွေကောင်းတော့ကြိုက်သွားမယ်နော် okay glided okay another one is ဒီတိုင်းပဲဆိုတဲ့အတန်မှာလဲ morphemes မှာကတော့စလုံးပဲပေါ့နော် s စလုံးယူမယ် plural အနေနဲ့သုံးမယ် s ဖြစ်တယ်ဒါပေါ့နော်ခဏပြီးခဲ့တဲ့တန်းတော်လေးလာတဲ့ဟာဒီမှာဆိုရင် allomorphs က it's ထွက်တဲ့အတန်မှာဆို desk က desk ducks cars ကကျတော့ cars busy busy ပြားတန်လေးတွေပေါ့နော် buzz cars and buses ကကျတော့ bus buses is buses so ဒီသုံးတန်ပြ allophones မှာက plural ဖြစ်တယ် plural မှန်တယ်s ထည့်ရတယ်မှန်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာကအတန်ကကွဲသွားတယ် different forms ပုံစံလဲကွဲသွားတယ်ထွက်တဲ့အခါမှာသူကဘသူကိုပြန်လေ့လာမလဲဆိုဒီ allomorphs ကအဓိက allomorphs ကဒီ morphemes ကိုပဲပြန်ပြီးနောက်ထပ်လေ့လာတယ်ခုန morpheme ကိုတေချာခွဲခြားစိတ်ပြပြီးအတန်ထွက်တာတွေကစလုံးပြောင်းတာကအစအကုန်လုံးအဓိကပြန်သွားတာပေါ့နော် so we call it allomorph so နည်းနည်းလေးသိပြီလား the allomorphs ကိုသိပါပြီဟုတ်ကဲ့ဆရာမ image ကြလဲပါခဏနေ image ကြလဲမိမနော်ဆရာမကျွန်တော်အလွတ်ချက်ခဲ့တာနော်ဒါတွေကျွန်တော်မဖတ်ဘူးလွတ်ချက်ခဲ့ okay ကျွန်မဒီမှာမြန်မာမှာ image ဘာပါလဲတော့မသိမြန်မာစာနဲ့ပြီးကြရဆိုအဲ့ဒီ linguistics နဲ့ phonetic ကတော့ဒီ phonetic ဆိုမြန်မာစာမှာဆိုလို့ရှိရင်သူလည်း phonetic စကားလုံးရှိရလေဆရာမအဲ့လိုပုံစံခက်စစ်စင် so for me too I don't know anything in Myanmar okay အဓိကဒီဖက် English ဖက်ရောက်သွားတယ်ဆိုတော့ okay ဆိုတော့ခုနတော့ငါပေါ့နော် thank you ed ပဲဒီမှာဆိုတော့ negative သုံးတဲ့အခါမှာခုန example လည်းပြထားတာပေါ့နော် negative ခုနတော့ငါအတန် the same negative တော့တူတယ် morphemes ကတူပဲ in တို့ e တို့ illegal တို့ incapable တို့ impossible တို့ဒါ negative တွေ self တို့ prefix တွေပေါ့နော်စလုံးရဲ့အရှေ့ဆိုအရင်ထည့်တာ in တို့ e တို့ in တို့ e တို့ပေါ့နော်ဒါက suffix 60 no sorry prefix 60အရှေ့မှာဆိုရင် prefix အနောက်မှာထပ်ထည့်မယ် nest တို့ if တို့ ist ive ion ဒါတွေကဟို suffix 60
affix အကုန်လုံးအားလုံးက affix 60ပေါ့နော် so morphemes မှာကျတော့ in ဆိုပြီးတော့ညင်းမယ်negative ပုံစံဒါပေမဲ့ allomorph မှာက in ဆိုတော့ insane နောက်ပြီးတော့ in အတန်နဲ့ impossible တော့ impossible incomplete incomplete ခါကျ incomplete လို့ပြော incomplete ငါအတန်နဲ့နောက်ပြီး impossible illegal နောက်တစ်ခုက irregular or irrevocable right irrevocable so irregular verb တွေဆိုဒီအတန် negative ဒါကဒီအတန်လေးတွေကိုပဲအဓိကထွက်ပေးတယ်သေးလေးတွေပေါ့နော် that we call it allomorph တွေဒါခုနမတူညီတဲ့ allomorph ပေါ့နော်ပထမပြောသွားတဲ့ allomorph က d အတန်မတူညီတဲ့အတန်တွေပြီးတော့ c ဆိုတာလည်းမတူညီတဲ့ s အတန်လေးတွေ plural အတန်လေးတွေမတူညီတဲ့ negative အတန်လေးတွေဒီအတန်လေးတွေအကုန်လုံးကိုခွဲခြမ်းသိစိတ်လေ့လာတာက allomorphs ဆိုတော့ allomorph ရဲ့သူ့မှာ variation အများကြီးပေါ့နော်ပေါင်းမြောက်များစွာထဲမှာနည်းနည်းမြင်ဘူးနေကြသိဘူးနေကြ variation allomorph တွေကိုပြန်ပြီးတော့ example အနေနဲ့allomorph ဆိုတာဘာလဲသိသွားရင်တော့ရတာပေါ့နော်morphology ကပါ phonology ကပါပေါ့နော် okay ဆိုတော့this is about the morpheme allomorph နဲ့ allomorph နဲ့ morpheme နဲ့ allomorph ပါတဲ့ပုံစံလေးတွေပေါ့နော်example နဲ့သူပြထားတယ်types of variations ဆိုတော့ 4 point ပေါ့နော် types of allomorph မှာ4မျိုးထပ်ပြီးတော့တေးချောင်းပေါ့နော်ဒီစလုံးတွေဘလို့ဘာလို့ပြောင်းတာလဲတစ်လုံးထပ်ပြောင်းတာပေါ့အများကြီးပြောင်းတယ်ပေါ့နော်အင်္ဂလိပ်စကားလုံးပေါ့we have additive allomorph reflexive allomorph and sepulative allomorph and zero allomorph ဆိုတော့ဒီနောက်ထပ်4မျိုးပြန်ပြီးတော့အမျိုးအစားလေးပြန်ခွဲပေးတာပေါ့နော်ဒီ allomorph ထဲမှာ so the first thing what you have to do is ခုနကတော့ allomorph ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုပဲနည်းနည်းလေး intro လေးတွားပေးတာပေါ့နော်တွားတဲ့ထဲမှာ forms ကပါ morphs ကပါပြီးတော့ morphology ဆိုတာပါ morphemes ကပါ morphs ကပါ allomorphs ကပါအဓိကဒီနေ့တွားမယ့်သင်ခန်းစာကwe study about allomorphic variation allomorphs ကိုအဓိကတွားပြီးလေ့လာတာပေါ့နော်ဒီ allomorphs ကိုတွားတဲ့နေရာမှာလဲဒီ morph တို့ morphemes တို့လဲမသိလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါကသူကအထိတ်ဆက်ရှိတာပေါ့နော် so last week lesson နဲ့ this week ကtake some mushia no so this is just what is allomorph ဒါက allomorph ကဘာလဲဆိုတာကိုခွဲဖြားပြီးတာ morpheme နဲ့ allomorph ရဲ့ကွာခြားချက် to differentiate this between morphemes and allomorph and then in the allomorphs here we have there are 4 types of allomorphs so I'm gonna start with this additive allomorph additive so da ba lo ma to signify some difference in meaning နည်းနည်းကွဲသွားအောင်ဥပမာဆိုရင်လုပ်ဒီအလုပ်လုပ်တယ်အလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်အလုပ်လုပ်ပြီးအလုပ်လုပ်နေဒီလို tenses လေးတွေခွဲတာပေါ့နော်ပြီးတော့big bigger the biggest ဒီလိုလေးတွေပေါ့ဥပမာဆိုရင် small smaller the smallest တင်းငယ်တော့ဘလို့တင်းငယ်ပိုတဲ့တင်းငယ်အငယ်ဆုံးတင်းငယ်ဆုံးဒီလို different meanings to signify some different meaning တချို့ meanings တွေကို signify တေးချအောင်ပြန်လုပ်မှာပေါ့နော်and something is added to a word စကားလုံးတစ်လုံးထဲကိုတစ်ခုခုကိုပေါင်းထည့်ပေးရတယ်ဒါက add ဆိုတာပေါင်းထည့်တာပေါ့နော် additive allomorph ဖြစ်တယ် suffix ကိုပေါင်းမယ်ဥပမာ suffix ကိုပေါင်းမယ် suffix ကအနောက်စလုံးရဲ့အနောက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ suffix လို့ခေါ်အရှိဆိုရင် prefix so pronounce က id ပေါ့နော် asked ဒါကasked ed နာမည်တော့ဘာသာ asked tt ဒါနဲ့ထွက်တဲ့ asked all right and another allomorphs က livedဒီဒါနဲ့ထွက်တဲ့ lived past tense တူတူပဲအတန်ထွက်တာမတူ and knitted it knit နဲ့ it နဲ့ပေါင်း id right knit အတန်ဒီနာဒီလုံးရှာမယ်တွေ့ knitted so these 3 is the same so we just need to add ထပ်ပေါင်းထည့်တာ suffix ကိုထပ်ပြီးတော့ပေါင်းထည့်တာလေးပေါ့နော် we call it additive allomorph
Okay, so do you see the first one, allomorph? Allomorph. So the cuckoo tapio pauna, ed do, d do, ed do, so ied do, the lady. Uma apia do, benama 3 da miamle, so regular verb day, regular verb form, regular verb day, no? Study, studied, and then studied. The အကုန်လုံးတော့မပြောင်းဘူးသူကထပ်ပြီးပေါင်းထည့်တာတစ်လုံးလုံးပြောင်းသွားတာမဟုတ်ဘူးနောက်ထပ်တစ်လုံးပြောင်းတယ်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုထပ်ပြောင်းမှာဆိုတော့တစ်လုံးလုံးပြောင်းတာမဟုတ်ဘူးထပ်ပြီးပေါင်းထည့်တယ်စလုံးတစ်လုံးကိုပြီးတော့အတန်ထက်ကပြောင်းမယ်နည်းနည်းပြောင်းမယ်ပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ကနောက်တစ်မျိုးပြန်ပြောင်းမယ် right အဓိက past tense သုံးတဲ့နေရာပေါ့နော် past tense form of English ed ပေါင်းမယ်ဆိုရင် asked lived needed So this is how we pronounce the words. Okay, here I just give some example here. Additive allomorphs. The suffix ed, which can be pronounced as either t, d, id, asked, asked, lived, lived, need, needed. We can call additive allomorph. Add ka pound thera. Chapi allomorphs go pound thera. Additive allomorphs. And next one is replacive. Allomorph replace ပြန်ပြီးတော့ replace လုပ်တာ what do you say in Burmese replace နေရာပြန်ယူတာနေရာပေးတာအစားထိုးတာ yes နေရာပြန်ယူအစားပြန်ထိုးတာပေါ့နော် so to signify some difference meaning ဒါလည်း difference meaning ကိုနည်းနည်းလေး signify လုပ်မယ်တချို့ပဲပေါ့နော် a sound is used to replace another sound in a word တစ်လုံးနဲ့ပဲအဲ့တစ်လုံးထဲမှာမှနောက်ထပ်အတန်တစ်ခုလုံးကိုမလုပ်ပါလဲအတန်တစ်ခုလုံးပြောင်းသွားတယ်ခုနတုန်းက adjective allomorph မှာက d id ဒါလေးပဲပြောင်းအနောက်လားလေးမှာထပ်ပေါင်းထည့်ပြီးတော့အတန်ထပ်ထွက်လာတာပေါ့နော်ဒီတစ်ခုခါကျတော့ထပ်ထည့်တာမဟုတ်ဘူးလုံးဝ change replace လုပ်တာ okay so past tense ဆိုကြည့်လိုက်မယ် past tense form of English replacement ပြန်ပြီးတော့အသုံးပြုနောက်တစ်လုံးwords and sound စကားလုံးကိုလည်းပြောင်းသွားတယ်အတန်လည်းပြောင်းသွားတယ်ဒါ totally different ဖြစ်သွားအောင်မှာပါ tense နေနဲ့သုံးမယ်ဆိုရင် irregular verb ပေါ့ပုံမှန်မဟုတ်တဲ့ verb တွေမှာအများသောအားဖြင့်ဒီ replacive allomorph ကိုသိမှာပေါ့နော်မှာဆို drink it drank it drunk so ပေါ့နော် drink drank drunk is that ဒါဥမာဆိုရင်phonetics နေနဲ့ဥမာဆို place of articulation so manner of articulation ပြန်လေ့လာမယ်ဆိုပါးဖွင့်တာပိတ်တာကိုလေ့လာရတော့မှာပေါ့နော်ဒါခါကျအတန်ထွက်တာစလုံးပြောင်းတယ် I A U ဒီသုံးလုံးပြောင်းတာနဲ့ပဲအတန်ထွက်ကလည်းလိုက်ပြောင်းတယ် replace ဖြစ်သွားတယ်ပြန်ပြီးအစားထိုးပြီးထွက်တဲ့အတန် okay so ဒါက replacive allomorph Okay, so replacive allomorph is the same here, like it in drink is replaced by drink, drank. To signal the past. Past in drink, drank, not drank. Past participle so drunk, drink, drank, drunk. So this is the long will be like that. Replacive allomorphs. Go long at then twist alone, the long may lead, not the long cheesy. Okay, another one is suppletive allomorph. Same thing to signify some difference in meaning. So, nearly one signify long me. So, China chalidio, pianbio, lila, to a conflict change. Kunarawa, the daily piano, aqua. A long salon piano, long, so a complete change in shape of a word. And shake the piano, salon piano, meanings then in some difference like she may. A tental alone piano is complete change. A complete change in shape of the word. Go ya past tense, gold, lemahobu, gay, lemahobu, girl, lemahobu, gee, lemahobu, not alone name piano, pound them about him. This is like the whole change, a complete change. So go went. Be catch up do pure is was the way to mass of bad, so we are better than machine. How to know? So it was the worst. Okay.
and good ကလည်း good မှာလည်း edit လုပ်လို့မရဘူး edit လုပ်လို့မရဘူး better good gooder goodest လည်းမရှိဘူး right good we have like good better the best so when the whole words completely change a complete change in shape in the words we call it sepulative morph so အဓိပ္ပာယ်ပဲပုတ်တော်ဒီတစ်ခေါက်ပါလဲအဲ့ဒီစလုံးပြောင်းသွားပုံတွေပါလေ့လာရတော့ပြီ okay sepulative allomorph okay so here you can see example sepulative allomorphs here go this is the sepulative allomorph or D1 went okay went go went a bigger so you know what is that they put another form of the phonics B sepulative allomorph or S3 and then this is called is and then bad ga the worst good ga best so တလုံးလုံးကိုပြောင်းသွားတာပေါ့เนาะတန်က allomorph ကပြောင်းသွားတာ so we call it sepulative allomorph okay and the next one no change no change zero allomorph အလကုံလုံးကပြောင်းရတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ချုပ်စလုံးလေးတွေကလုံးဝပြောင်းလို့မရတဲ့စလုံးလေးတွေရှိရယ် no change in the shape of the word though some differences in meaning အဓိပ္ပာယ်ပြောင်းတယ်ပေမဲ့လည်းစလုံးကလုံးဝပြောင်းပုံစံလည်းမပြောင်းဘူးအတန်ချက်လည်းမပြောင်းဘူး right difference meaning of it difference ကဖြစ်သွားတယ်နော်နာကျင်တယ်နာကျင်ခဲ့တယ် right okay put past tense is also hurt put လည်းအဲ့တိုင်းပဲ put cut လည်းအဲ့တိုင်းပဲ cut right cut စလုံးလေးနေတယ် zero allomorph တွေ so ဒီခါကသူ့ရဲ့အတန်ထွက်တဲ့ခါမှာဒီတစ်လုံးနဲ့ထွက်တယ်စလုံးလည်းမပြောင်းဘူး right nothing changed cost cut okay so you can see this one zero allomorph က no chain but အမပြောင်းလို့မရဘူးဒီစလုံးကဒီစလုံးပဲအဓိပ္ပာယ်ဟိုပါပေါ့ထားတဲ့နေရာနဲ့အခြေအနေပဲပြောင်းသွားမှာပေါ့ okay here past ပြောင်းတဲ့ခါမှာသူကform by adding zero allomorph ပဲထည့်တယ် ed တို့ ied တို့ဟုတ်နော်ဒါပြီးတော့တစ်လုံးလုံးပြောင်းသွားတာလည်းမဟုတ်ဘူး so only one we call is zero allomorph hurt ဒါက allomorphic variation ထဲမှာနောက်ပြီးထပ်ပြီးတော့လေ့လာတဲ့စကားလုံးဆိုတော့မနေ့ကအောက်ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်တုံးကတော့တစ်ပိုင်းဒီနေ့တစ်ပိုင်းပေါ့နော် okay so now I'll just go back it here ဒီကသွားတာက allomorphic variation allomorph တွေကိုအဓိကသွားတာပေါ့နော် okay so do you understand the allomorph Yes. okay so morph to morphemes ကနေလာတယ် morphemes ကိုပြန်ပြီး realize လုပ်တယ်အဲ့ဒီ morpheme ရဲ့ segment လေးတွေအပိုင်းပိုင်းလေးတွေကိုပြီးတော့ဘာလို့လဲခေါ်လဲ morph လို့လဲခေါ်တယ် right morph ပြီးတော့ morph မှာနောက်ထပ် allomorph allomorph ကအဓိက morpheme ကိုထပ်ပြီးတော့ morpheme ရဲ့အတန်ဒီအကုန်လုံးကိုပြန်လိုက်လေ့လာတာက allomorph okay လေ့လာတဲ့ထဲမှာက negative ပုံစံနဲ့လား plural form နဲ့ morpheme ရဲ့ plural နဲ့လား morpheme ရဲ့ negative နဲ့လား morpheme ရဲ့ past tense နဲ့လားဘာနဲ့လဲ right so we have morpheme and we have allomorph ဒီမှာခုနကတော့က ted id is တန်လေးတွေဒီမှာ additive allomorph ရှိမယ် replacive allomorph and we have a zero allomorph so ခုန additive ကပေါင်းထည့်တယ် we just put it and then it sounds different way just not completely change only add some words and this replacement is like you use replace not completely change replace the words IAU so we replace the word because replacive allomorph
And here, suppletive allomorph go when the complete chain, low mago piang is the glow, then so this is allomorph. And here, zero allomorph ka. ဘလို့မှပြောင်းလို့မရဘူးဒါပဲ No changes. Okay, no changes, no change, no, the same different meaning, but some different meaning, they have different meaning, but present tense, past tense, past participle, present participle, put in the lolly, they be down made them, no word changes. Okay, so this is about allomorphic variation for today. Thank you. Variation. Okay, so do you understand that? Yes, teacher. Yes, sure. Very knowledgeable. Okay, so now, what is that? What did you want to say? It's like learning new thing ever. Learn to take. This belongs to morphology, right? Morphology ma okay. Jangan apa ni ya betul kita lah. How dare. Itu dia. Jangan naif kita. Nama muine shi. Muine nana siapa muine ni, di ni macam cip itu. Aso siapa soalnya tidak tercin the vote so be yang. Ngade. Iba piakan ya naif majelle ne bane kare ay si bata lama saya memang naik itu saya ya ni salah dah ha. Aku yele bi mana apa kau nak? Hello. Ada piakan. Okay. Wah, kira dia dia tiada PDF file di Bible mahu bila yang along le. Oh. Oh, siapa aku wale? Mario Rojine, pada le amari la golong ya bi, tapi me siapa solar janji le tu terlalu macam biang di orang dah me profesor dia cincin orang baby dah suruh. Mana biar jangan abis dia biar. Dia ni nyama FAI dong. Saya cuma si mama de tu. Alah. Okay. Tua email daya boleh tu biar lebih dah. Cuma kalau saya ada si forward sahaja. Biar amba maya tu. Okay. Email direct pura. Comment lah le direct pera ayang kau doa. Kita lah. Kau dah tu hari ada sih. Kenapa bahaya le? Kalau biar me cakap apa pada cakap dah macam bau dah lalu siapa me lalu biar lah. Okay. Cuma aku bawa saja jiji lagi dah. Terus susu you have comment ni. Sebelum macam Rusia ada siapa di linguist? Okay siapa? Okay. Siapa di linguistic di tempi lo je, yang pita biar lo je, kau listening macam mana le belum communicate macam tu. Practice dia lah. ပြောတာတော့ပြီးတယ်သူများပြောတာနားမ အရင်ပြပြသားသားပြောနေတယ်ဖက်ကလူနားမလဲမှာဆိုရတယ် ချီတယ်တဲ့ဆွဲပြီးတော့လို့ပြောလို့ တန်ဖိရတာတွေပေါ့နော်အခုအဓိကကြီးတစ်ခုကသူ့ရဲ့အခေါ်ဝေါ်လေးတွေပေါ့နော်ခေါ်ဝေါ်လေးတွေသူလေးလာတဲ့ပုံစံလေးတွေပေါ့ဒါပေမဲ့လူတိုင်းတော့ communicate လုပ်တဲ့အခါသူ့ဘက်သူထွက်တယ်ပြောနေတာပဲသူပြောတဲ့စကားလုံးက morphing phonology ဒါတွေကတိတ်ပြီးတော့ you don't care much and only the linguistics person you know they just study very detailed about the language အဲ့လိုဖြစ်နေတာဟုတ် ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီသင်ခန်းစာလည်းပြီးတယ်ပြီးတော့ကွာအတန်တွေကဇီအဲ့လောက်လာရင်တမန်သွားပြီးတော့နည်းနည်းပါပြညွှန်ပြီးအဲ့တိုင်းသွားပြောရင်ဘေးကလူနားမလဲမှာဆိုရတယ်
At sways am low yare, but Matim Dali with like the lady. အဲ့ဒါကြလို့ကြီးဆရာဒီလိုဖြစ်လာလိမ့်မယ်ညစ်မြတ်ဆိုပြီးအဲ့လိုဖြစ် yes Yes. The two at the lady at that 30 but no, I got the chose silently she is silent but I can't go so I can't go over Pabu. I can't go. That new one and release below that then lady. The sound them at the choose like I go by release sound or link sound or and release sound or track sound so I can't go maybe I can't go maybe you're not speaking pronunciation can go neck up I do let she dear လွယ်ပါဦးဆရာမရှာလေးလဲလိတ်သပိန်လဲထောက်မှဟာ Okay, so usok lomu Mariology remark ne grade ko pulai bi no forward လုပ်ပြလိုက်ရနော် ဒါ email ကနေလား email နေ ဟုတ်ကဲ့ပြန် email စစ်ကြည့်လိုက်ပါ ဆရာကျမလည်းမရသေးဘူးရော ဟောရအဲ့လိုပို့ပြီ Okay အမှတ်ရှင်းနေလား more remark နည်းနည်း comment နဲ့ဆရာ comment ပေါ့အော်နော် just ရဟိုနဲ့မှာ messenger လား Viber နဲ့ Fiverr နဲ့ဆရာ Fiverr နဲ့ဆရာ Viber ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ thank you ဆရာ ကျွန်တော်အစိုးရဆုံးပဲဗလက်ဖက်တင်လိုက်နေတာလာပါပဲနောက်ကျဆုံးလူဖြစ်ပါတယ်ကနေစတော့မှာပဲ အားရပါတယ်ဒီခါလုံးမှတင်လာတော့ကြ အားလုံး ပြန်လုပ်ပြီးတော့အမှတ်တွေနဲ့နေပေါ့ နေပါစီတော့ဆရာရဲ့အ ဟုတ် ရှိ ပြီလေရတာဆိုရင်ဒီမှာပဲနားမလားတော့ professor လည်းထောင်းနေတာတယ်တော့ကြမနေ့ကတပည့်တွေကိုပေါ်နိုင်ပဲဖြစ်နေ ဒီ draw ပြန်တော့အောင်ပါဆရာ it add ဖြစ်ကို never syntax to go on syntax ဟုတ်လား good အားလုံး good night ပါ thank you ပါ everyone okay ခုနိုင်ပါ thank you good night